Hello meic guayna, asei dani meic guayna khang gay kamei cham phungna gang e samei thu, guang nimei November date 9 Sunday pui nai hei Tribal Business Summit cum Buyer and Seller Meet powered by I-Incubation Centre Checkon hei nai puni the. Kabam ruina Rani Gaidinliu Memorial Park, Mantripukhri. Mi tuang summit khou hei 47 companies ni guang puni, theina rap makmei aniu rui thayna bammei, Reliance Fresh, Blinkit, khatni daidaihmei investor azuh ni guang puni. Kai Zeliangrongmei pang khou rui multinational company le soft agreement naina bammei Zikdui khatni JP Food kanhei tuang product hei ni proof of concept khang kage naina bam e. Kumna meic guayna ruina ganglouna kanei nei ta masuang tuanglou pu. Mentorship kage naimei guay rui ni I-Incubation Centre tuang mentor Sir Milan Kamei kamei ni guang puni, business lam khou thay nimei than nimei azuh guay rui kakhou thanlou ni e. Anei ni guanglou puni kumna meic guayna ni guanglou pu.